Ҭырқәтәыла инхо аԥсуаа, абжьаратәи аиҳабыратәи абиԥарақәа оумашәақәа Аԥсни аԥсуааи рзы ргәы былуеит. Урҭ ҳаԥсадгьыл ахь ирымоу абзиабара ду аауеит рабацәа, урҭ рабацәа Аԥсны иахыгаз рҟынтәи. Иахьагьы 30-40 шықәса рҟынӡа зхыҵуа, шамахамзар зегьы аԥсшәа рҳәоит, реиҳабацәа рҟынтәи уи абызшәа раҳауан азы. Ҭырқәтәыла инхо аԥсуаа иахьатәи рыбзазашьа, рхәыцшьа, рхьаа, рыгәҭыха, рбызшәеи рыԥсадгьыли ишырзыҟоу, насгьы аԥсуа жәлақәас иаҳԥыло уҳәа раарԥшра иазкуп ааигәа Ҭырқәтәыла иҟасҵаз анҵамҭақәа. Уи ахәҭак уажәы ишәыдызгалоит. Ҭырқәтәылаҟа ҳцара хатә гәаԥхаран, хаҭалатәи гәаҳәаран. Уахь ҳцаразы иҳамаз агәаҳәара ҳацеиҩшаны ҳамҩаҿ ԥызара ҳзиуан Ҭырқәтәылатәи ҳџьынџьуаа рхылҵшьҭрақәа ируаӡәку, акыр шықәса раахыс Аԥсны инхо Биулиант Абыгба. Биулиант оумашәақәа Аԥсни аԥсуааи бзиа ибоит. Ҭырқәтәылантәи аԥсуаа рыԥсадгьыл ахь ихынҳәырц агәаҳәара иуаажәлар ргәаҵаҿ изырҿыхо драԥхьагылоуп. Уи Ҭырқәтәылаҟа дцацыԥхьаӡа Аԥсны инхо аԥсуаа рыбзазашьа, ркультура, ртрадициақәа аазырԥшуа авидеонҵамҭақәа рзигоит. Нас урҭ рхыԥхьаӡара ыррацәаны, акультуратә хеидкылақәа ахьыҟоу инеиртә иҟаиҵоит. Биулиант Абыгба Аԥсны дынхоижьҭеи акыр шықәса шҵхьоугьы, иахьа уажәраанӡа дахьынхо ахыбра имаӡам. Убриаҟара дламысуаҩуп, сгәаҭан исырымҭозар, уадак сышәҭ ҳәа сышԥанеиуеи ҳәа иҳәоит. Аха Аԥснытәи иҩызцәа уи иуаҩышьа, ихпату ақәҵашьа, насгьы иԥсадгьыл ахь имоу абзиабара ҳаракы збаз арепатриациаҿ деиҭарҳәеит. Уи анапхгарагьы иуаҳҭоит рҳәоит, аха ус акыр шықәса цеит. Аҵыхәтәантәи ахышықәса уи дынхоит ҳара ҳаҩнаҟны. Абраҟа ииеит ҳара ҳаиҩызара ду. Иара убри иахылҿиааит Биулиант Абыгба ҳицны Ҭырқәтәыла аҭаара. Биулиант иашьа заҵә Иауаз Абыгба макьана Аԥсны дмааӡац, аха уи Аԥсны агәыбылра ду имоуп иашьа изааигәоу авидеонҵамҭақәа рыла. Биулианти Иаузи иашьак еиԥш ирыԥхьаӡо раҳәшьаԥа Феизеи Аԥҳазоу ихы-иԥсы ахьыҟоу Аԥсныҟа ауп. Феизеи Аԥҳазоу акырынтә Аԥсны даахьеит. Ҳара ҳаиқәшәараан уи бзиабара дула дрыхцәажәон Аԥснытәи иашьцәа Вахтанг, Беслан, Аида уҳәа аԥҳазоуаа. Ашәҟәқәа ҿыц ианаадырты, ҳнеин, уи нахысгьы шықәсык ала, ҩышықәса рыла ҳнеихьеит. Даара ҳгәазыбылуеит. Ишԥашәыдышәкылеи? Шәхаҟны, шәгәаҟны инхеи? Ишԥанымхеи? Сабгьы, сангьы, сабгьы саҳәшьа дугьы назгахьеит уа. Аибашьра аԥхьа инеигахьеит. Ҳазоуаа рааны, Бесҭан иааны, Вахтан иааны. Даара ҳгәазыбылуеит. Саб есқьынгьы Аԥсны аӡбахә шиҳәоз сгәышьеит, иԥрыгьа. Абызшәала ицәажәозма шәҭаацәа? Аиеи, аԥсышәала, аԥсышәала. Шәа шәыхшара ирдыруама аԥсшәа? Ахшара ирыздырӡом аԥсшәа. Еилыркаауазаргьы ҟалап, аха. Шәырмацәажәаӡои? Ҳрацәажәоит, аха ирзеилкааӡом. Избар сҭахуп табикгьы. Сашьагьы уа дыҟами, нас избаргьы сҭахуп. Уигьы игәазыбылуеит, саргьы снеир сҭахуп. Сзымнеиӡеит, снеиуеит. Даара салам аҳәоит Аԥсны жәлара. Ҳгәы рзыбылуеит, зегьы гәхьааҳгеит. Феизиа адәахьы еиҳабрагьы ааиҵеит. Ара агәза аԥсуара изыҳәаны, Аԥсны рзыҳәаны харҭа ду аҩыза иоуп. Иахьагьы абра адернеқь даламзаргьы, адернеқь иалоу иаҳа аџьабаа иқәуп. Аԥсуара зегьы, Аԥсны азыҳәангьы илшо ала зегь рыла дгәаҟуеит. Анцәа абзиара изиҳәа, сара 20 аахыҵ сыззыразу аратәи ауҳасцәа. Акгьы шәашьа изишәҳәои? Сашьагьы дгәаауеит, сашьагьы нас абра усқәак, аниқәак ҳаман, уажәраанӡа ҳаныцҳа даҟан. Дкажьны иаҳзымнеиӡеит, сара ԥшьышықәса, хәышықәса ҵуеит Аԥсны саауп, уахь саанхеит. Сашьагьы акы-ҩба шықәса рышьҭахь уахь днарганы уахь ҳанхара ҳҭахуп ҳара. Са исҭахуп 100-к, 200-к, 200-к ҳашьцәа уахь инеины ҳанхар. Уигьы хәыҷ-хәыҷыла ишаало здыруеи ҳәа, нас уаагьы аҳәынҭқарра ҿыц шьақәдыргылап, уа апроблемқәа хәыҷык иаауп, ара иаауп. Убарҭ зегьы ҳара иааиуан ауп сара сышхәыцуа. Уажә ҳара ҳааины ҳахьыҟоу Инегиоль ақалақь Бюлент Абыгба дызлыҵыз ауп. Ара инхо аԥсуаа хыԥхьаӡарала 200-ҩык инареиҳауп. Инегиоль аҵанакуеит Бурса. Излеилыскааз ала, уи араионқәа ируакуп. Ара дынхоит, аусгьы иуеит Бюлент иашьа Иауз Абыгба. Инегиоль ҳара ҳаннеи, иаразнак Абыгбақәа еизеит. Ҭырқәтәыла Абыгбақәа хыԥхьаӡарала иреиҳау ажәлақәа рахь ирыԥхьаӡоит, ҳаҭыр пату рықәуп, ражәа иаԥшәымоуп. Урҭгьы Бюлент иеиԥш Аԥсны азы ипатриот дуцәоуп. Ҳара Аԥсны ҿыц ҳаннеи, ҳаҩызцәа, ҳашьцәагьы 10 мш раҟара убра ҳанхеит. 10 мш ҳич ҳамыцәаӡеит. Ҳичгьы ацәа ҳамгӡеит. Уа ҳабдуцәа уа ҳшалҵыз ҳаннеи иаадырит. Ҳаԥсгьы ҳалагьы убрахь иаауп. Бюлент Абыгба ибзоураны Инегиоль ақалақь аҿы иаҳбаз, иҳаҳаз даара ирацәоуп. Еиҳарак ҳара ҳзызҿлымҳаз араҟа аԥсуаа рынхашьа-рынҵышьа акәын. Ҳара ҳаҭааит Инегиоль инхо аԥсуаа ркультуратә центр, дара адернеқь ҳәа изышьҭоу. Уи напхгара азиуеит Ҭелеҭ Қабба. Усҟан уи Аԥсны дааны дыҟан азы ҳара даҳзымбаӡеит. Инегиоль инхо аԥсуаа ркультуратә центр ҳара ҳанаҭаа, зегь реиҳа иџьаҳшьаз аофис ашә аартны иахьыҟаз ауп. Ара ашә адыркӡом. Изҭаху, ианырҭаху иааиуеит, итәоит, ицәажәоит, ачаи ржәуеит. Араҟа ҳара иаҳбеит Аԥсны аибашьраан иҭахаз, Ҭырқәтәыла инхоз арԥарацәа рфотосахьақәа. Иара убас Аԥсны ахадацәас иҟаз Владислав Григори-иԥа Арӡынбеи Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшьи ирызку акәакьқәа. Араҟа иубоит Аԥсны иахьатәи ахада Александр Золотински-иԥа Анқәаб ифотосахьагьы. 200 ҵа ауп ара. 200 ҵа ауп. Аԥсуаа рыԥсра, рыбзара бзиа еибабо, есқьынагьы еицуп. Аԥсуара азыҳәан ргәы аартуп. Аԥсны бзиа изымбо сара ԥсуак дааны сыздырӡом. Еиҳарак уахь иазхәыцуеит ҳәа. Арахьгьы хәыҷ-хәыҷла иаалап сҳәоит. Ара ишԥааиуеи, хәылбыҽхала иааиуама? Хәылбыҽхала иаауеи, аус анрымам иааиуеи, аԥсшьара мшқәа ирацәаны аҭыԥҳацәа хәыҷқәа ааиуеи. Абра рыцқьарагьы аҭыԥҳацәа роуп иаазго. Хә-қыҭак ҳамоуп, аԥсуа қыҭа. Ҩ-қыҭакгьы шьабсак қыҭаны иҟоуп. Ари анкьа Ҵабал ҳәа иашьҭаз? Зегьы Ҵабалынтә иаазқәа роуп арахь инхо. Зегьы абра иаауп, зегьы Ҵабалынтә иаазқәа. Интернет аауп, ажурнал аауеи, Аидгылара, адемографиа иҭыршьҭуа агазеҭ аауеи абра есышықәса. Убарҭгьы ирыԥхьо иааҳҵара зегьы, ахәыҷқәа абри аԥсуара иԥмырӡырцы, убарҭгьы ирылацәажәо есқьынагь. Аԥсуа бызшәа рҵома ара, ус арҵаҩра, арҵаҩы дрыман? Арҵаҩы, сара Аԥсны сахьынӡаҟаз, арҵаҩы дааин ара иблырҵа хәыҷык, Ҳәышам ҳәа даан, егьи ҳәа саҳауеит, ателевизион аҟны Аԥсны збеит. Уи хәыҷык ирыхәаз абра ҳагәаԥхарагьы бжьанаҵы исгәаԥхоит. Ҽа изныҩнагьы убас иааны, иаарҵар, нас раҳагьы ахәыҷқәа аԥсшәа шьҭыхра ҳәа саҳәоит. Ҭырқәтәыла Сҭампыл ақалақь аҿы инхо Маҳинур Папба Аԥсынгьы Ҭырқәтәылагьы деицырдыруеит патриот дук лаҳасабала. Уи дҵарауаҩуп, дыҭҵааҩуп, имаҷымкәа ашәҟәқәа ҭлыжьхьеит. Иахьагьы иҭылҵаауа, илыҩуа рацәоуп. Аԥсни аԥсуааи рҭоурых ашьақәыргылараҿы, аҭҵаараҿы илылыршахьоу шмаҷымгьы, ԥхьаҟагьы аинтерес зҵо апроектқәа аус рыдылулоит. Маҳинур Папба лыҿцәажәара хәҭак уажәы ишәыдызгалоит. Маҳинур, бара даараӡа ҳаигәырӷьоит, Аԥсынгьы Ҭырқәтәылагьы ҳаҭыр зқәу ԥҳәысуп, бызҿу аусқәа зегьы Аԥсны инагӡаны издыруа рацәаҩуп, изымдыруа ыҟазаргьы, Уи даараӡа акраҵанакуеит, ҳџьынџьуаа Ҭырқәтәыла иԥсаҟьаны иалаԥсоу, иара адунеи зегьы иԥсаҟьаны иалаԥсоу реидкылареи ркультуреи рҭоурых ашьҭыхраҿы еибылбыршо даараӡа ирацәоуп. Уи аҳәынҭқарратә ҳамҭалагьы иазгәаҭан, Ахьӡ-аԥша аорденгьы банаршьахьеит. Ҳара еилаҳкаар ҳҭахуп иахьатәи аамҭа азыҳәаны ҳџьынџьуаа рҭоурых, ркультура ашьҭыхраҿы знапы злаку ҿыцрақәас ибымоу. Даараӡа исҭахуп абри зегьы ацхыраара арҭаргьы сҭахуп Ҭырқәтәылагьы Аԥсныгьы, избанзар абра ҳара адиаспора аибашьра ианаҟала аҽны ҵәҟьа иаалаган акомитетгьы еиҿыркааит, насгьы архив дуӡӡа ҳамоуп. Абри ара шықәса аахижьҭеи иҟалақәаз рызегьы изҩуа, ажурналқәа ирнылаз, ара аҩымҭақәа ирыбжьаз рызегьы апапка дуӡӡақәа ирҭаҵаны, абри акомитет ҳәа ҳазҿу афедерациагьы ахьаҟоу аҭыԥ аҿы архив ҳамоуп, аха архив аҭыԥ иқәҵаӡам. Макьана ауаа ирбартә, иаԥхьартә иҟаӡам. Сара исҭахуп зегь раԥхьа Арӡынба ихьӡала аенциклопедиа аҵара, диаспора иазкны аенциклопедиа асҵар сҭахуп. Избанзар уи макьана аибашьра аныҟам, иҟамыз Беигәа Омари сареи ашәҟәы ҳзааишьҭит. Иаҳзааишьҭыз ашәҟәаҿы ус зегьы, Баграт Шьынқәбагьы дрылакны зегьы иалан уа. Аенциклопедиа дуӡӡа арҵас ргәы иҭан, Ҭырқәтәылантәгьы Беигәа Омари сареи салырхит уи аус азыҳәан. Аха нас ишыжәдыруа, аибашьра ҟалеит, уи амшала уи аус аанхеит. Сара уи гәҭыхас исыман, уи ашәҟәгьы исҵәахуан, ари ашықәс азыҳәан, нас абри аиааира амшқәагьы ааигәахоит ҳәа салаган уажәы интернет аҿгьы асаит хыстит, Владислав Арӡынба иҳаҭыр азы диаспоратә енциклопедиа ҳәа. Уа Османлаа рхаантә иахьанӡа иааиуа аҳәынҭқарраҿы аус ҟазҵаз ауаа дуқәа, аруаа, аҳәынҭқаррауаа, ашәҟәыҩҩцәа, аспортсменцәа, аԥышәҵа роума, аҟазаҩцәа роума, абиографиақәа даараӡа ирацәаны убра аизгара салагеит. Иахьанатә салагеит уи, ауаагьы ацхыраара сырҭоит, иаарышьҭуеит, афотоқәа аарышьҭруеит, абиографиақәа аарышьҭуеит, уа уажәы еизаҳгоит, насгьы џьара еизганы убри ишәҟәны аҟаҵара рзыҳәан аус саҿуп. Уи акы. Аҩбатәи аус даараӡа исҭаху усуп уи, уигьы Багаԥшь ихьӡала абри иҳамоу архив, акомитет аҿы иҳамоу архив, убри ихьӡ анҵаны, аҭыԥ иқәҵаны, насгьы адунеи зегьы, ишԥасҳәо шәара, абри аԥсышәала исзыҳәон. Адунеи зегьы ирбаратәы, ираҳаратәы? Ирбаратәы, ираҳаратәы, аха абыржәы аҳәынҭқарқәа, аурысцәагьы, Иазхаҵара, ҳҳәынҭқарра азхаҵара. Абри, нас, сара даараӡа пату ақәсҵоз Сергеи Багаԥшь абри азхаҵара амшала иааилшаз рацәан. Убри аусгьы иара ихьӡала Ҭырқәтәыла еиҿызкааша аҿар, аполитика аҵара иалгаз аҿар иҟазар сҭахуп. Ус агәыԥ ҟаҵаны, убарҭ акомитет ахаҭыԥан, убарҭ адунеи зегьы аизарақәа рахь ицо, архив аҿы иҟоу адыррақәа ауаа ирарҳәо, ирыҩуа, абас агәыԥ сҭахуп, аиашазы. Убри аҿы абызшәақәа зегьы здыруа аԥсшәагьы инарылакны, англыз бызшәоума, аурыс бызшәоума, егьырҭ абызшәақәа рыла, избанзар зегьы ҳаҩит, умбо, аҿар иахьӡаны, абри, ишԥарҳәо, аполитика аганала, стратегиа аганала изҩыша, ицәажәаша иқәгыланы, абыржәы нас акризис ҳаман, ижәдыруеит, ахәыҷқәа раара амшала, абри иазкны, ишԥарҳәо, азакәанқәагьы ибзианы идырны изҩыша ауаҩы дҳамаӡам. аиашазы, саргьы саарылакны. Сара сус хазуп, избанзар, аха абри, ишԥашәҳәо, иуристцәа, азакәан шьаҭас иаҭаны, иаҭаны издыруа егьи, адунеи жәлар рполитикақәа здыруа, стратегиа аганала адыррақәа змоу, аҿар ҿыц афакультетқәа ирылгаз ауаа, убарҭ иахьӡаны 10-ҩык раҟара аҿар ихьӡатәуп Ҭырқәтәыла. Убри иара ихьӡала агәыԥ ахьӡ иаҭатәуп, насгьы Аԥснытәи аҳәынҭқаррагьы Ҭырқәтәылатәи афедерациа акәзааит, егьырҭ зегьы рыцхыраарала, рԥарақәагьы шәаны, ҳара ҳаҳәынҭқарра азыҳәан аус ҟарҵо иҟалароуп. Убригьы даараӡа исҭахуп, сашьҭоуп, сааҟәымҵӡакәа изҩуеит, исҳәоит. Иҟалап Анцәа иҳәар. Уи анаҩс, Бигәа Омар ихьӡала, нас ижәдыруеит ари Ҭырқәтәыла, ишԥашәҳәо, шәара консул шәҳәаӡом, посол шәҳәома, ишԥа? Ахаҭарнак. Ахаҭарнак. Абыржәы нас Ҭырқәтәыла ҳхарымҵәозаргьы, ахаҭарнак даауп, ашықәс аахижьҭеи даҳамоуп. Ҳара убра абри атәым жәларқәа рхаҭарнакцәа аус шыҟарҵо еиԥш аус ҟарҵарц сҭахуп. Исҭахузеи, убра акультуратә атташе ҳҳәоит ҳара, иҟазар сҭахуп, аинститут иҟазар сҭахуп. Избанзар, ара сара издыруеит, Сегьсалон, афранцызқәа ирымоу абра, Џьорџь Дюмезиль ихьӡала убас аинститут рымоуп, Кавказаа ркультура аганала ауаа зегьы аус ҟарҵоит, адунеи жәларнтә аҵарауаа неиуеит, ицәажәоит, асеминарқәа, аконференцқәа ҟарҵоит. Ҳара Ҭырқәтәыла аӡәымзар-аӡәы ҳалаҭихӡом, иҟаҳҵозар, ҳаргьы Бигәа Омар ихьӡала абас институтк убри иадҳәаланы, уажәнатә ашьаҭа кны, архив ҟаҵаны, абиблиотека ҟаҵаны, ашьшьыҳәа есышықәса ҩыџьа-хҩы рызҿыҭны, ишԥарҳәо, асеминарқәа, аконференцқәа егьи ҟаҵаны, аурокқәа ҟаҵаны ҳалагароуп. Ушьҭа абарҭ роуп ҳара иҟаҳҵаша аусқәа. Уажәраанӡа балацәажәеит ҳџьынџьуаа ркультура ашьҭыхра азыҳәаны, бара иахьатәи аамҭа азыҳәан бызҿу, аха уи инаҷыданы ҳара иаҳдыруеит быԥхаҭа арҿиара бнапы шалаку, ашәҟәқәа реиқәыршәара бшаҿу. Убри аҟынтәи убригьы информациак аҳасабала иҳабҳәар ҳҭахуп иахьатәи аамҭазы бнапы злаку. Хаҭа сырҿиараны уажәы ҿыцрас иаау макьана сзалымгаӡеит, аха аԥсуа ԥҳәыс илызкны ашәҟәы зҩуеит. Уи уажәы ҳаамҭатәи аҳәса ирызку абиографиақәа сыгуп, убарҭ насыгӡар, убри салгар сҭахуп. Нас абри Шәача иаҟало аолимпиадқәа рымшала, ижәдыруеит абри аҳаҷаԥсаа, аӡәымзар аӡәгьы издырӡом. Аҳаҷаԥсаа рқыҭа акәын Гәыбаа ду иахьырҳәоз. Убри Гәыбаа ду уажәы ҳашьцәа адыгьаагьы ҳара иаҳтәуп ҳәа иқәгылеит, аха Гәыбаа ду аԥсуаа ишыртәыз зегьы ирзымдыруазаргьы, џьоук аԥсуаа иаҳдыруеит. Убри Гәыбаа ду иазкны, аҳаҷаԥсаа ирызкны ашәҟәы сырхиан, убри анагӡара саҿуп, абри аолимпиадқәа ҟалаанӡа убригьы срыԥхьар сҭахуп. Урҭ рыда уажәы, аиашазы, иаарласны иҟасҵаз иҿыцу ак сымам, шәара ишәымдыруа. Ҳабҭаз аинформациа ари аԥсуа культура ашьҭыхраҿы иара усгьы аҭоурых азыҳәангьы акраҵанакуеит, ԥхьаҟагьы ибзеиӷьаҳшьоит ақәҿиарақәа. Ҳара уажәы ҳааины ҳахьыҟоу Бурса Џьаԥраа рҭаацәараҿоуп. Кванч Џьаԥра иԥшәмаԥҳәыс Нхыҵ Кавказ Ԥшаԥсы иқәҵыз дреиуоуп, дадыгьа ҭыԥҳауп. Аишәа ачыс архиара иаҿуп ашьыжьымҭан ҳәа, акы ҳацҳар рҭахуп. Уажәы аԥшәмаԥҳәыс лҟынӡагь ҳнеип. Абар аԥшәмаԥҳәыс дахьыҟоу. Дадыгьа ҭыԥҳауп. Адыгьа ҭыԥҳауп, бзиа ҳлыдылкылеит, ибымбо. Ааи, даара бзиа. Шаҟа ицәгьа деигәырӷьеит, ус лҳәеит, амшәа. Лыхьӡ шԥаҟоу? Адыр исмит дио. Ҷеида. Бзиоуп, бзиоуп. Ара аԥшәма ԥҳәыс лыцхраара дааит Кәарҷиаԥҳа. Кәарҷиаԥҳа, быхьӡ быжәла ҳаҳәи? Сара Скәарҷиаԥҳа. Быхьӡ? Нурса сыхьӡуп. Лыҭәы сеиԥҳауп. Аа, бабатәиу ара, ара уажәы ақыҭаҟынтә бааит рҳәеит. Бурса, Бурса стәоуп. Бырса, бабантәааи? Самаҭаи Мезитәын сааит. Иахьӡуи? Мезит. Аа, Мезит. Абраи сареи қьаҩык ҳаицаҩуп. Аа, қыҭак шәеицаҩуп. Мезит шәҳәеит, усоума? Аа, уи даараӡа ибзиоуп. Бнапы злакуи, бнапы злакуи? Усс иҟабҵои? Сара аус ҳасҭаӡом. Аа, ус ҟабҵаӡом. Шәышԥашәҳәо сыздырам, емеклиим. Пенсиа. Аа, пенсиа, уа. Дқәыԥшуп лара, ла дқәыԥшуп. Ben küçük değilim, 48 yaşındayım. Ya, o kadar da değilim. Söyle bakalım, nasıl oluyor? 50 схыҵуа лҳәеит. Аа, 50. Ус заа ицома пенсиа? Ус заа ицома 50? Заҟа шықәса рхыҵуеи? 45'te emekli oldum ben. 45 лхыҵуаны. Аа, 45 рхыҵуаны. Ус аус бургьы ҟалоит, усоума? Иагӡам. Исҭахӡам. Иаҳҭахӡам. Ҳаҭынхацәа рацәаҩуп. Ҳара аимдара бзиа иаҳбоит. Ԥсышәала бзацәажәода? Аџьгьаӡа. Нас дызбар, уи илаҳцәажәоит акәымзар, Иабаҭыҵи зеиҳәа, Кәарҷиа абанҭыҵи зеиҳәо? Ҵабалынтә иҭыҵит, Ҵабалынтә иҭыҵит. Аа, Ҵабалынтә иҭыҵит. Базал иабду иоуп. Саб иабду. Аҳа. Базал иоуп. Базал иԥа. Базал ирҳәоит, сабду исаргьы саҳахьеит. Ԥшьба лоит ҳара, дөрдәы. Бан илыжәлои? Саб Нартиоуп. Нарҭиа? Нартиа ара иаауп. Аа, иҟоуп, даԥсуоуп, усоума? Даԥсуоуп. Уи уажәы шәара шәанеицәажәо, аԥсышәала шәеицәажәома? Санала аԥсышәала, ҭырқәак даазар ҳаанда, ргәы иалымсааит, урҭ рзыҳәан акы ҳауаз џьырымшьааит ҳәаны, аҭырқәшәала ҳцәажәо усҟан. Аҳа, ҳаҭыр рықәшәҵоит. Аиеи. Ари иҟабҵо иахьӡуи бара? Ари аҭырқәцәа рҿы иаауа акоуп. Ҳашьашьла, ани, ишԥарҳәо, акакани еилаҵаны иаарҵо, ҳашьашьла еилаҵаны иаарҵо. Ҳа ҳҟынгьы иҟарҵо. Бурма рҳәоит ари азыҳәан. Аҳа, бурма рҳәоит. Бурма рҳәоит, ирҿины иаауҵо. Шәнапала иҟашәҵоит, усоума? Аиеи. Урҭ иаха ҵхыбжьон иаҳҵеит, шәанааилак, анамла. Уу, ишәҳәо закәи, ишәҳәо закәи. Хәыҷык иаҳмырҭап, итатахаат ҳәаны. Ари иахьӡуи? Иагәылои? Иагәылоу, ашә агәылоу. Poğaça. Fırın. Аҳа, еилыскааит. Hastane usulü. Öyle diyelim. Бу, џьабаа шәҳарбеит, аџьабаа шәҳарбеит. Yok, yok, olur mu öyle? Mama, hiç џьабаа амаӡам. Оумашәақәа иԥшӡаны, иԥшӡаны инхоит, иԥшӡаны. Уара ухәыци аасхәыцуеит, уи са избоит, сара избоит. Тау, уадасырбеи? Уадасырба. Аԥсны унеихьеит, уааихьеит, ишԥоубо ҳәа сизҵаар сҭахуп. Abhazya'ya çok geldin gittin diyor. Nasıl görüyorsun diyor. Her geldiğimde çok daha iyi gidiyor. Аԥсны санааицыԥхьаӡа раԥхьа шәцаз збоит. İlk geldiğimde 1994. Аибашьра шықәсык ашьҭахь снеи. Savaşa da gelmek istedim ama bir çok tek çocuğu olduğum için göndermediler. Аибашьра, аибашьра, егьи снеир сҭаххеит, цәгьарала аӡәы сацәакәын иҳәеит, сзамуӡеит. Дара гәыла исҭахын. Ama biz de burada bayağı mücadele verdik. Абра иҳалшоз аибашьра, yapabildiğimiz kadar. Иҳалшоз. 94'ten bu yana altı defa geldim. Фынтә снеихьеит уи аахыс. Аа, ишәа закәи. Her geldiğimde bir kat daha iyi gördüm. Снеицыԥхьаӡа даара бзианы ицо избоит. Игәы иахәома? Seviniyor mu diyor. Çok seviniyorum. Oo, дгәырӷьауеит, даара Аԥсны бзиа ибоит. Ҳара Бурса ақалақь аҿы ҳшыҟаз заҳаз, Бурса инхо аԥсуаа ркультуратә хеидкыла анапхгара азҭо Џьенгиз Ашәба дааит ҳахьыҟаз Џьаԥраа рҭаацәараҿы. Уи ицәажәара абас иҟан. Иубои, иуаҳауеи, угәаҟны инхои Аԥсны унеицыԥхьаӡа? Нас уи Аԥсны ҳара есқьынагьы ҳгәы иҭыуа иаҟоуп, ҳаԥсны, ҳаԥсадгьылоуп, иаҳдыруа, ҳхәыҷаахыҵижьҭеи иаҳдыруа, иаҳҵаз уи ауп. Ҳанхәыҷӡазгьы аӡбахә ҳаҳауан, аха уажәы ҳара ҳалақәа рыла абри аԥсабара ҳанықәу иаҳбома ҳәагьы даара ҳгәы азҩуан, егьиуан. Уажәы даара ҳаигәырӷьоит. Ҳнеицыԥхьаӡа уи еиҭананакны, ибзианы, ибеианы иахьаҳбо даара ҳгәы иахәоит. Даараӡа ҳаигәырӷьоит ус еиԥш агәахәара ахьышәнаҭо Аԥсны шәаннеиуа. Абри шәара абра Бурса ақалақь аҟны аԥсуаа реилазаара анапхгара ашәҭоит. Заҟаҩы хыԥхьаӡарала шәыҟои аԥсуаа? Нас ари ҳара ҳанаҷкәыназгьы иаҳбар иаҳҭаху акы акәын, уи аахысгьы ҳгәы иҭан, аха уажәы ашьақәыргылара 2 шықәса аҟара ҵуеит, разҟыс Анцәа иҳаиҭеит, нас аԥсуаа ахәыҷқәа, аҷкәынцәа, аӡӷабцәа аԥсшәа рыбызшәа ыӡуеит, ирзыҳәаӡом. Убри аԥхьа ҳзеиасума, ҳкультур, ҳаҟазшьа, ҳабызшәа маҷк иааиуа ауаажәларра рахь иаҳзынагома ҳәа убас мҩак ҳақәлеит. Нас сара сымацара сакәӡам, ара ҳашьцәа ауп, ҳахьшьцәа ауп, ҳазегьы иҭабуп ҳәа расҳәоит, урҭгьы ҳаидгылуеит, ҳаҵагылуеит. Ҳаԥсадгьыл кыр ҳзадҵуазар, нас раԥхьа ҳабызшәа ҳхамышҭыр иоуп, ҳзакәы ҳхамышҭыр иоуп, уи аамышьҭахь ииашоуп иаҳҵоны сгәы иаанагоит. Иахьынӡаздыруа, ухшарагьы Аԥсны инеихьоу ыҟоуп. Урҭ иахырҳәаауеи Аԥсны, рыгәбылра ҳәа акрадума? Иадымкәа, аиеи, нас 2 шықәса аҟара раԥхьа сара стәы ахәыҷқәа рыла Аԥсны днеихьеит. Уи иуҳәацыԥхьаӡа, аӡбахә иҳәацыԥхьаӡа илақәа абас ԥраауа дҟалуеит, даара деигәырӷьоит, бзиа ибоит. Ҳгәы былуеит есқьынагьы, аха уи агәыбылра мацара азхаӡом, уигьы ҳдыруеит, ҳнапы аантәи иааиуа, имааиуагьы аҵаҳҵар ҳҭахуп. Гванч Џьаԥреи уи иԥшәмаԥҳәыс Аидыгь-ҭыԥҳаи Акәарҷиаԥҳаи ҳнаскьаргон рыҩнаҭа ԥшӡа аҟынтә ҳанцоз. Урҭ рыгәбылра ду ҳдыркит, убри аҟынӡа иуаахаақәан. Макьана Бурса ақалақь аҿы ҳаҟан, ҳамҩа хан даҽа ԥсуа ҭаацәарак ахь. Ҳара уажәы иахьҭаҳхуа Бурса ақалақь ауп. Ари 4 миллионк рҟынӡа ауааԥсыра злынхо ауп. Ҳара ҳамҩаԥызго Бурса ақалақь дернеқ, аԥсуаа рдернеқ аиҳабы Ашәба ҷкәын иоуп. Абар иаргьы дахьыҟоу. Иахьа иусура даԥҳарҟан, ҳара дҳацуп. Ари Бурса иқалақь ҿыцушәа избоит, мамзаргьы араион ҿыц аҟны ҳаҟоуп. Ара араион ҿыцуп. Арахь араион ҿыцуп, аиеи. Бурса заҟаҩы рҟынӡа аԥсуаа нходаз уҳәа? Уи нас 2000 аҟара еиҳазуп, еиҳауп. Еиҳауп. Дара зегьы шәеибадыруама? Ҳазегьы ҳаибадыруеит. Шәеибадыруеит. Аиҭанеиааира шәыбжьоума? Ачерқьесқәа рацәоуп. Адыгцәагьы рацәоуп. Адыгцәа. Нас урҭ ақыҭақәа рымоуп ара иазааигәаны, ара иаҵакны ақыҭақәа ыҟоуп. Ари Инегьольгьы нас Бурса иаҵакуп, иадҿаҳәалоуп. Аԥсуа қыҭақәа уахь иҟоуп. Инегьольгьы Бурса иаҵанакуеит, усоума? Аҳа. Уажәы шәара аԥсуаа заҟа илас-ылас шәеиқәшәо, чарак аҟны шәеиқәшәома, егьиума, шәанбеибабо? Уи ара инхо аԥсуаа. Ажәытә ачара анаҟалалак, ԥсрак анаҟалалак, ҳаибабон, аха уажәы нас ари адернеқь ҳәа аншьақәҳаргыла, аибабарақәа раҳа лассы иҟалуа иалагеит. Уи нас уа еилатәара, еидгылара мҩаԥаҳгоит, егьиуеит, раҳа лассы ҳаибабоит. Ус абри шәеиҭынхамкәа, шәеиҩызцәаны, ачарак аныҟоу аԥсуаа зегь шәеиқәшәома, иаҳҳәап, абра? Еиҳарак еиқәшәоит. Еиҳараӡак еиқәшәоит. Дара аԥсуа нахыс аҭынхара иашьҭалаӡом иара. Шәа шәеидызкыло аԥсуаа роуп, аҭынхара акәымкәа. Уи уҭынха усгьы узцо, даԥсуангьы сцаӡом ҳәагьы узыҟаҵаӡом. Уара убрахь ишоуаԥшуп, арагьы. Уажәы џьара аӡәы цхыраарак иҭаххар, ма дычмазаҩхар, егьир, ус инеилаԥсаны, ԥара неилаԥсаны шәеицхыраауоу, егьиу шԥаҟоуи? Мамзаргьы дасу иара ихы дахәоу? Уи нас еиҳарак дасу иара ихы дахәоит, аха нас ҳара ҳаԥсуаа ус иҿаҳан, мыҷлахны иаҟоу аӡәгьы ыҟаӡам. Рхы иахәоит зегьы, аха усгьы аҟалар, аидгылара ҟарҵоит ҳажәлар. Ҭырқәтәыла рыԥсшәа еибыҳәашьа абас иҟоуп: аиҳабы инапы иагәӡуеит, насгьы ҩынтәны наҟ-ааҟ игәыдибакылоит. Уажә ҳахьыҟоу Бурса ақалақь аҿы инхо Ашьхаруаа рҭаацәараҿоуп. Аԥшәма Заақьыр Ашьхаруа идунеи иԥсахит ааигәа. Уи иаҳәшьцәа дрыдышшыларц днеит ирҭынхо Биулиант Абыгба. Ари Паақьизи Ашьхаруа лашьеи лареи Аԥсны иаахьан. Ибзиан дырдыруан Григори Чагә-иԥа Ашьхаруа. Уи иӡбахә лҳәон лашьа иеиԥш дыԥхьаӡаны. Гәалсрала илымоуп Григори Ашьхаруа иҭахара, иҭахашьа. Ҳара ҳнеира заҳаз аиаҳәшьа Аинур Ашьхаруеи уи лҭаца Нели Гин Аӡынԥҳаи ааит ҳбара ҳәа. Арҭгьы Аԥсназы згәы былуа уаауп. Арҭқәа рахь ажәытәтәи, нас, абурса. Ажәытәтәи абурсахь ҳааины ҳауп. Уи ақалақь агәҭоуп ара. Уажәы ас аумбылқәагьы ԥлаҟаӡам. Ҩба-ҩба ихагыланы акы. Аиҳараҩык рхы-рҿы ҭаҳәҳәоуп. Иаҟаӡамыз абри аҟара. Даара имаҷын. Абри 20 шықәса аахыс абри адинагалала партиак ауп, убарҭ. Иаҳа еиҳахеит. Аҳәынҭқар урҭ роуп уажәы, уи азоуп. Аҳәынҭқар урҭ роуп шԥеилкаатәу? Аҳақәумаҭ иахагылоу. Аҳәынҭқар иахагылоу, ус. Аҳәынҭқарра иахагылоу. Ҳаԥсуаа рҟны уи рацәаны иаҟаӡам. Иаҟоуп, иаҟаӡам ҳҳәар ҟалаӡом, аха имаҷҩуп. Ара Инегиоль налҵ иҟоу аҭыԥ ԥшӡара Олиаҭҟа узго амҩа ауп. Фейзи Аԥҳазоуи Биулиант Абыгбеи, Иауз Абыгбеи урҭ аҭыԥ ԥшӡарақәа ҳдырбарц рҭахуп. Сара арҭ акадрқәа анҭысхуаз, Аԥсны ҳаҟазшәа сгәы иабон, Аԥсныгьы еиԥшнысшьалон араатәи аԥсабара. Ҳара ҳааины ҳаҟоуп Ҭырқәтәыла, ақалақь Бурса азааигәара иҟоу аԥсшьарҭа ҩны Оилаҭ ҳәа захьӡу. Абар иаргьы ара иахьыҟоу, ҳахьыҟоугьы иара аброуп. Абна иагәылаԥҟаны аԥсшьарҭа ҩны ҟаҵоуп. Ирацәаны акорпусқәа амоуп. Ара зегьы иааҳакәыршаны, даара абри Аԥсны аԥсабара иеиԥшуп, еиҳарак ҳара Тҟәарчал иеиԥшны ҳшьалеит. Аӡы иааҟәымҵӡакәа аӡиасқәа ииасуеит, иааҟәымҵӡакәа ашьҭыбжь уаҳауеит, ақәа уа џьушьоит, аӡхыҽҽақәа ыҟоуп, иара аԥсабара иаԥнаҵаз. Аха аԥсабара иаԥнаҵаз адагьы иҟоуп дара ауаҩытәыҩса инапы иҟанаҵаз аӡхыҽҽақәагьы. Ҳара ҳааины ҳаҟоуп Шаԥсыӷ ақыҭа ҳәа изышьҭоу. Аҭырқә бызшәала ишԥахьӡу? Ҳаџьықара. Ҳаџьықара ҳәа иашьҭоуп. Ари акәараҷҷа. Акәара цқьоуп. Ацәырагьы рацәоуп иахьагьы. Уажә ари агәара аанда амаӡам, ашҭа амаӡам, да? Ари дынан, школын ари. Школын. Ажәы ауардынқәа рыла ацәажәара иргоит ахәыҷқәа иаԥхьарц. Ари арҵаҩы иҩны акәын. Ара уажәы уаҩ дынхома? Уаҩ дынхоит, ара зтәугьы Ибраҳим Черкес-ҟа дахьӡоит, уахь даауп. Усоума? Ара аџьама. Аџьама ахьӡуп. Иахьеизоуп. Иахьеизоуп. Дына намаз хьыркуа. Ауаса рымоуп, усоума? Ауаса рымоуп. Ари ауп ирымоуп ԥстәыс, да? Мамзаргьы ажәқәагь рымоуп. Рымоуп. Арахәгьы зегьы рымоуп. Уажә абригьы дшаԥсыӷума? Шаԥсыӷуп. Арҭ ҳасцәа ашаԥсыӷқәа роуп. Ашаԥсыӷқәа роуп. Ҷыноуп, уахынла ауаа рацәахо, ҷын аӡәгьы. Маҷуп. Ари ара ақыҭа еиҳаб иоуп. Аа, ишәаӡакәи? Ашаԥсыӷ бызшәа идыруама? Зегьы ирдыруеит, черкесча biliyor диyor. Черкес бызшәа удыруама? Зегьы ирдыруеит. Удыруеит. Ԥхьаӡарала заҟаҩ ыҟада? Kaç kişi nüfus? 300. 300-ҩык ауп. 300-ҩык ауп. Егьырҭ атәым милаҭ ҳәа аӡәыр дрылоума? Yabancı halk var mı? Аӡәгьы ыҟаӡам. Аӡәгьы дыҟаӡам. Дара рыԥсадгьыл ахьакәугьы урдыруама, ицома, иаауама? Kendi ana vatanlarının olduğu yerleri falan biliyorlar mı diyor. Biliyorlar, gidip geliyorlar. Ицаны иаауеи? Иабыкәуи уи, шәара, дара ишԥардыруеи? Иахьҭыҵыз ҳәа ирдыруеи? Siz esas bildiğiniz yer o tarafın neresi? Bizim şey, Аԥсуаа, убыхқәа, ашаԥсыӷқәа. Уажәгьы ишынхо идыруама? Уа 10-12-гьы аԥсуақәа. 15 рҿынӡа иҟоуп. 12 bin falan Çerkes var herhalde orada, Şapsık var. Orada öyle varmış. Yani biz gitmedik, gidenler öyle hakkında diyorlar. Аибашьра анцоз, Арӡынба рыцҳа, ашаԥсыӷ алашәымҵан иҳәаза. Ашаԥсыӷқәа маҷуп, урҭ уа иҟаза, егьырҭ ҳасцәа ҳазхо иҳәаза. Шаԥсыӷагь уа инхоз шаԥсыӷқәа аҩада ицан, адыгьақәа раан, аҟабардқәа рҽанҵаны Аԥсны иааз аибашьра иалагылан. Уара уажәы уԥшәма шаԥсыӷ бызшәа лдыруама? Лдыруеит. Лдыруеит. Уара иудыруама? Са сыздырӡом. Уара иуздырӡом. Аԥсшәа лыздырӡом лара? Еилылкаауеит. Еилылкаауеит, аҳа. Ашаԥсыӷ ҩызцәа шәымоума? Иҳамоуп. Иҳамоуп. Араҟа инхо. Ара инхо. Рыԥсра рчарагьы шәалахәума? Ҳалахәуп, ҳалахәуп. Ҳцоит, ҳаауеит, дара неиуеит, иааиуеит. Бзианы ҳаибабон. Ашаԥсыӷ аԥсуаа шеишьцәоу рдыруеит, усоума? Аиеи, ирдыруеит, даргьы ҳара иаадыруеит, даргьы ирдыруазаап. Ҳара иаадыруеит. Уажәы аԥсуаа ашаԥсыӷқәагьы абарҭ зегьы шәааидкыланы абаза ҳәа шәышьҭоу, мамзаргьы черкес ҳәа Урҭ черкес ҳәа ирышьҭоуп, ҳара абаза ҳәа иҳашьҭоуп. Ани, иҳәеи, арахә хәыҷык ҳамоуп, иҳәеи, ара ақалақь иазааигәоуп зегьы, аҿара зегьы азауад ахь ицаны иаауеит уахынла ара. Ekin ekeriz biraz. Ача хәыҷык ҟаҳҵо, иҳәеи. Biz işte ormanda çalışıyoruz. Абнаангьы аԥхын хәыҷык крызуақәа ало. Абна ус. Абна ус. Аҿара еиҳараӡакгьы алаӷьа адынахь, азауад ахь крыруеит. Уи абыкәу иахьыруа? Инегьөл иазааигәоуп ара, 15 километра. 15 километроуп, уахынла ицаны, ҽынла ицаны уахынла иаауеит. Абри абра иқәынхо аналог ҳасабала ишәома? Аҳәынҭқарра иаиҭома аналог? Мамоу, мамоу, аналог ҳәагьы иарҭаӡом ара, са издыруеит. Бара даргьы-маргьы уаузом, ара егьаҟаӡам ара, мамоу. Акгьы ыҟаӡам. Апенсиа рауама? Еиҳарак нас абри ицазқәа, аҿара ани азауад анызкуаз зегьы апенсиахь, абарҭ еиҳарак апенсиахь ицахьазқәа роуп. Ара ишакәзак апенсиа роуеит, 20 иазааигәаны мааҭ зегьы апенсиа роуеит, апенсиахь ицаз. Ҳара ҳамҩа иацҳҵон. Уажәшьҭа ашаԥсыӷқәа рқыҭа ашьҭахь ҳрызцон аԥсуа қыҭақәа. Ара Ҵабалтәи адгьылқәа ҳәа ирышьҭоуп. Анхара-нзырала Хәаԥаа, Калдахәараа ҳәа изышьҭоу ақыҭақәа раасҭа еиҳа маҷк иӷаразшәа збеит. Ара иҟоуп иқьаԥҭахаз аҩнқәагьы. Аратәи аҩнқәа дачак ирзаҩызаны инзыжьызгьы ыҟоуп. Ҳамҩаԥызаҩц излаҳарҳәаз ала, аратәи ақыҭақәа еиҳа-еиҳа аҭацәра иаҿуп, ауааԥсыра ақалақьқәа рахь ицо рхыԥхьаӡара акырӡа еиҳахоит есааира. Ари амҩа Бурсеи Анкареи еимаздоуп. Уи аҿықә аҟны инхоит Қаҩаа рқыҭа ҳәа изышьҭоу ақыҩбақәа, еиҳараҩык ақыҩбақәа ахьынхо. Аха иҟоуп иҵегь ажәлақәа, Тәанаа ыҟоуп, Арӡынаагьы ыҟоуп. Арӡынаа ҭӡык ыҟоуп. Ҭӡык ыҟоуп. Ҟарданаа ыҟоуп. Карданаа. Карданаа уи аԥсуа жәлоума? Аԥсуоуп. Ижәит, дына, ҳәа иахьӡузеи? Карданаа. Иахьазиан иаԥсуоуп. Ашьҭрыла џьоукы-џьоукы Аԥсны ус сарҳәеит. Адыгьоуп, егьиуп ҳәагьы рҳәо. Абра ҩахьынӡа, абри ибго зегьы, нырцәгьы. Абри иааҭакны зегьы дара рымхқәа роуп. Абнаагьы аԥсуа қыҭа аан. Лахьхьи. Шьҭыҵит. Урҭгьы анҵа. Барзаниа рқыҭа хәыҷык аан убра лахьхьи, убригьы анҵа. Барзаниа, уа, ираҵа, лахьхьи, Барзаниа. Лахьхьи. Нас ицама џьаракыр? Алаҟа ицеи аӡәгьы аанымхаӡеит ежәы. 30 шықәса раԥхьоуп ари амҩа анхырҭа. Уанӡа араҭәарахь амҩа ааӡам зас. Ари ҳахьыҟоу Ҭырқәа қыҭоуп. Аиеи. Ишԥахьӡу? Караџьакаиа. Караџьакаиа ахьӡуп. Ара ԥсуак дынхоит, Абагбак. Ԥшьба-хәба аҭӡы ԥсуаауп. Иаума уара? Быҭәбак даауп. Быҭәбак иҟазма? Хәыҷбак. Быҭәбак, Абагбак нхоит. Кәаӡбак. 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 Аҳа. Хәиҳанак роуп иаҟоу иаԥшьа. Абарҭ зегь ҭырқәцәоуп, убарҭ ирҳәоуп абра иаало. Аԥсуаа ирҳәоуп. Ара аиҳабыра Мухҭар, аиҳабыра, ара даԥсуоуп, дбыгбоуп. Аҳа, ишәаноуп ишрыртәу. Ара Абыгба иҩноуп. Амҩаҿықәа анҵәҟьа. Абра Бгнаауп. Ара Бганаа рыҩноуп. Ара ҭырқәа дрылаӡам, ҭыруаа дрылаӡам, зегьы ԥсуоуп. Кәаӡаа рқыҭоуп, Гәнеи Қьесана ҭырқәшәала. Зегьы ԥсуан ижәраанӡа, ижәи иҳаиуанқәа раҳа ирацәахеит. Егьи Кәаӡаа, егьи шьахәҵахь иҟоуп ара. Ҭыԥқәа иқәу зегь дара иртәуп. Ара Мезид ахьӡуп. Ԥсуа қыҭа, араҭқәа рахь раҳа аԥсуа қыҭа ду ҳәа иԥхьаӡаз ақыҭақәа. Аҳа. Заҟаҩ рҟанӡа нхода? Ара 32 ҭӡы араҟа. Нырцә ақырҭуеи аԥсуааи ирыԥсоуп. Нырцә иахаҳәоуп. Арахь аҩадагьы ауп. Аграа, Аргәынаа, Бгаа ҳәа ирацәаны иҟоуп. Мхьалиа ауп ԥшьба-хәба ҭӡы. Талдиа ауп ҭӡык. Иароуп. Нхаҩы бзиаҵәҟьоуп, ауаҩы цқьақәоуп, цәгьа рылаӡам. Ари, по-моему, Мхьалиа мҩахыхра иҭоуп зегьы. Шкәакәа ҭзыҳәан. Мхьалиа, Мхьалиа. Аԥшлагарҭа ауп ара. Аа, аӡлагара. Абра лдахьрахьгьы иара акәын ҳабагьы 20, 20. Абра ҭәа хатәон, Ката. Аа, абра. Аԥсы зтәу агьы абра ҭәа хатәон, аҷкәын. Абратәқәа бгааиртәуп, хааиртәуп. Каха? Каха, ахбақәа. Ахбақәа. Абра ахба иҩноуп. Ахба иҩноуп, аҳа. Егьырҭ қырҭуап, аҳа, аԥсуаа ҳаҭыр ҳақәырҵо, бзиа ҳарбоит арҭ. Ааи. Ус аҩызара шәыбжьан аиашьа. Қыҭак акәын ижәит. Ас ҳаицын. Уажә ҳахьыҟоу Мезиҭ ақыҭа Абыгбақәа рҳаблаҿоуп. Аԥшәма иаҳԥыло Қәыԥрал Абыгба Инегьиоль ҳаибадырит, ааԥхьара ҳаиҭеит иқыҭахь. Араҟа аԥсуаа зегьы асасдкылара даара бзиа ирбоит, асас ҳаҭыр иқәырҵоит. Акызаҵәык, ҳазлареиԥшым, аҩаха аҭыԥан ачаи ауп ицәырырго, сгәы иаанагоит ус еиԥш Аԥсныгьы иҟазҭгьы еиҳагьы еиӷьхон ҳәа. Шәара ишԥа, Бағба ҳәа акәӡам, шәара? Абыгба. Абыгбақәа шәоуп. Абыгбацәа, Абгымбацәа, ҩеишьа. Аҳа. Бгна ауп, Бга ауп. Бга, Быгна. Ама ҳаишьцәа акәара, ус ҳаибабоит. Аирых амаӡам. Мхьалиа. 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 Ирацәаҩума? Ҩ-ҳанак ҳауп ара. Ҩ-ҵык ауп. Ҩ-ҵы заҵәык. Ус иҵегь ыҟоума? Иауп. Ескишеҳир иауп, Бурса иауп. Уажәы шәара шәан шәаб ахьжу ари ақыҭаҟноума? Сан аҟалахь ахь дыжьуп, асы рацәаны иауан, арахь изымхалаӡеит. Аҳа. Саб, сабду арахь ижьуп. Ара джуп. Ари нырцә ақыҭан аԥсуа, Мезиҭ. Аԥсшәа злашәхамышҭи шәара? Иалызра, сынхәыҷыз, сан, саб аԥсышәа рҳәон. Са схәыҷны насгьы Истамбул сцеит. Аҳа. 13 схыҵуан. Аҳа. Уа сынхеит. Сааит хәыҷык аԥсшәа издыруеит уажәы. Уажәы абри аҩнаҭаҟны ҳахьыҟоу уара уаб игәараҭоума? Аиеи. Уара уда инхода араҟа? Сара сыда ара инхода, сахьшьа даауеит, аҳа, сашьа даауеит. Аҳа. Урҭ ақыҭахь иаауп, ақалақь ахь иаауп. Ақалақь ахь иҟоуп. Ақалақь иарбан? Инегьөл. Инегьел иҟоуп. Инегьел иаауп. Уаргьы уахь уҟоума? Сцоит, саауеит, уаагьы аҩны ауп, арагьы. Аҩны аума? Сара ара саауп. Еиҳарак ара уҟоуп. Сара сҷаԥшьоит, урҭ иаауеит, ицо. Пенсиахь дызцаз азы. Аҳа, аҳа. Ара бзиа зубои абри уаб иқыҭа, абра бзиа зубои? Ара ҳабду иҭыԥуп, ара ҳиит, ара ҳахьдуқәаз ара бзиа иаабоит. Аԥсны ара бзиа иаабаӡом. Аԥсны раҳа бзиа иаабо. Аҳа. Уахь ацара угәы иҭоума, уахь анкыларагьы? Сахьшьа ацара сгәы иҭоуп да, ҳадыҳәа инеины иаауп, ҳақәра. Ама ахәыҷқәа цар сҭахуп. Иааурыхуеи, ауҭра умоума? Ауҭра амыхқәа ауп. Алаҵара сыздырӡом, ара иафо иларҵоит. Аԥара шәаны илашәҵоит, усоума? Аиеи. Аиеи. Аҳа. Ауҭраҭых иаашәрыхуеи? Анаша аашәрыхуама? Анаша, апырпыл, апырпыл. Атомата. Помидор. Нас, макьана ижӡам, ушьҭа иаамҭаӡами ажра? Макьана 15 мш рышьҭахь. 15 мш рышьҭахь. Аҳа. Ушьҭа амрақәа ԥхеит, шәалагоит, усоума? Санду Хьыбыԥҳауп. Ара дхәыҷны дааит, ара днааи, 11 лхыҵуан. Ара Ҵабал иҭыҵит, усоума? Аиеи, Бгаагьы усти, бак иааноуп ирҳәо. Кәыдры, Кәыдры хықәҳа. Аиеи, Кәыдры. Хьыбыԥҳа, ҳаԥсанду, сынхәыҷыз лгәы цәгьахеит, даара лықәра инеины иаан, ԥсабара лызҵаауан, нан, ибҭахузеи, иаҳхәап, ибыԥсы иаҭахузеи лҳәалакны, шьҭа Кәыдры ӡык сымазар исызхом лҳәон. Ҵәцак аӡык сымазар уи ауп исҭаху лҳәон. Лара уи лгәабзиара шьақәнаргылоит ҳәа лгәы иаанагон. Рыԥсадгьыл убыс бзиа ирбон.